Donk, mwa, kouma mo santi mwa, se, mo inpe fatige, parski mo'nn mars marse, mo'nn vini. E apre, we, se vre inpe stres parski nou fer repetision e nou pa pe tro kone ki pou ena, ki pa pou ena. Me se zis le stres de avan enn zafer koumanse e kan li pou arive, mo kone li pou kalme, mo kone enn bon vibe. Donk, vwala. Kouma mo koumans sante, ofet, se, bon, literalman parski mo mama sante. Li inpe, on va dir, li fini met dan mo lavi. E mwa, mo rapel premie fwa mo koumans sante lor lasenn, se ti a 5 an. Apre, be, toultan deryer, toultan pe atann pou rant lor lasenn. E apre, enn zour, mo dir, "Ma, mo anvi sante." Donk, vwala, kouma mo'nn ariv la, se la, se gras a mo mama. Mwa osi, mo koumans sante dan lekol. Dan lekol, kolez, mo ti al kolez Rodrig, mo koumans sante laba. Anfet, mo ti kone mo pa fer lamizik, mo trouv li tipti zwe lagitar, mo dir, be mwa osi, mo bizin fer lamizik. E sa inn kontigne koumsa depi lekol, mont lor bann ti lasenn, zwenn bann ti kamarad, fer bann ti group, zwe lagitar parsi parla ziska zordi. Bon, liniver diferan, se vre, li inpe diferan, me pa tro, parski nou fer preske mem stil, donk sege, sege dan bann zafer koumsa. Seki mo kontan, repetision ki nou fer, se nou pena okenn problem dir nou kamarad ki pe deroule, ki problem, ki bizin sante, nou toultan la pou ouver, e mo mari kontan mo ena enn dimoun ki ase ouver despri pou kapav trouv, oz dir mwa ki pa bon, oz dir mwa ki mo kapav fer, ki mo pa kapav fer, ki mo pans fer. Sa mem ki pe deroule, mo osi, ena bann zafer kot mo pe bloke, mo pe, lor kote vokal, li pe ed mwa, fer koumsa, to pou gagn li pli bien. Fer mo pe aprann bann zafer, mo osi, pourtan li pli tipti ki mwa, me mo pe aprann ar li, e li osi, mo espere, li pe aprann bann zafer de mwa. E mari kontan seki mo pe viv, enn zoli lexperyans net. Mari lexperyans. Eric, ki li pe aport nou, se anfet enn trwaziem vizion, on va dir, ki pa dan group. Li toultan amenn enn zafer ki nou pa trouve nou. Par exanp, si nou gagn enn lide nou, li pou dir nou lide la korek. Li pou explik nou kifer li bon. Apre, li pou dir nou, "Ebe, zot kapav fer sa. Li kapav rant koumsa, esey sa, esey sa." E kouma dir, li ekout li, kan li kontan, li pou dir nou li kontan. Kan vremem li kapav amenn so ti bout, li pou toultan amenn so ti bout. Anfet, kan li pe koze, nou pa santi nou zene, ni fristre. Li ena enn manier ki li apros ar nou pou li dir nou sa. E, anfet, li ena enn lorey ki nou, ler nou pe fer lamizik la, nou pa tande, li, li pe asize, li pe ekout nou, li kapav tann bann zafer, li kapav fer bann nouvo lide. Li bien benefik avoir enn lot personn, parski defwa kan nou tro dan enn zafer, nou pa tann ou pans out of the box. Donk nou tase la e avoir enn trwaziem dimoun ki vini, ki dir twa, "Ebe, to kone, li zoli seki to pe fer. To kapav azout sa selman." Solena, pena lot mo apar soley, hein, soley, se li mem sa. E Antonio, mo trouv enn dimoun ki, li enn dimoun sinp, enn dimoun inb, li pa ena lagros tet, li pa, e sa donn anvi travay avek zot, sa donn anvi et prezan pou sa bann dimoun la. Enn ki pe briye ek enn ki kalm e dou. Wi, me antouka, de talan prometer, sa se sir. E ladiferans ant sa formasion la, sa duo la, ek bann lezot duo, se sa la ankor enn tipe pli zenn ankor ki sa bann lezot la. Donk, bann zafer enpe pli fresh ankor pou sorti de sa lexperyans, mo panse, ki nou pe viv dan sa prosin Kafe Kiltir la. Anfet, dan Moris, mo trouv sa mem ki ti manke, anfet. Mwa, ena boukou zenes ki pe fer lamizik, ki mank ankadreman, zot ena talan, me zot pa kone, anfet, kouma pou fer sa. Pa pe zwenn bann dimoun ki potansiel pou kapav donn zot enn bann lespri, pou kapav amelior zot lar. E mo trouv ki la, nou pe gagn sa bann lokazion la pou nou kapav trouv nou bann lamizik ki nou pe fer dan enn lot nivo, dan enn lot manier, dan enn lot kouler, kwa. E ansam, kapav sort dan nou zone de konfor pou nou grandi noumem, kwa. Anfet, parski nou pe fer bann zafer ase challenging, bann nouvo morso, mwa mem ki mo pa abitie fer, mo pe fer. Zot donn nou enn mari loportinite grandi, epanwi, aprann ek bann nouvo mizisien ki mwa zame mo ti pou rankontre, e avek bann dimoun ki zame nou ti pou zwenn si, kouma dir, pa ti ena sa. Pa ti ena sa, sir. Wi, mem kot mo ti pou atann enn zour mo sante Timi Lindsay. Eh, nou pa touzour isi, se Soledad. Bliye sa tout la. Donk, wi. Se, get kouma Antonio, mo'nn ekout li dan bonn to, mo'nn trouv li lor YouTube, mo dir, "Wi, mari top." Apre, mo dir, "Wi, me to pou sant ar li la." Mo dir, "Vre? Mo pou sant ar." Ok, be, se bann zafer ki zame nou pou panse fer. Se pa parski, kouma dir, nou pa konn zot ou nou pa abitie ar dimoun la. Se zis ki, kouma to dir, vwala, nou pa gagn lokazion. Apre, nou toultan dan nou zone de konfor, nou res lakaz, nou swa kot nou abitie, avek bann mizisien ki nou abitie. Mwa, enn mo ki mo kapav dir, se lavenir. Moto Kafe Kiltir, enn zafer lavenir. Kouma si enn bann metisaz, se lavenir, kwa. Enn mo ki mo kapav dir, se melanz. Wi, se, wi. Brouyaz, melanz. Donk, mwa, seki mo bizin dir, ofet, se mersi a Jrez, Phoenix Bev, Kafe Kiltir, tou dimoun ki ena otour. Vinn dekouver, vreman, la se enn platform de dekouvert de talan, bann talan extraordiner. Vinn a sa dekouvert la. E Kafe Kiltir, li la pou sa dayer, pou prezant zot tou enn zafer ki nou kapav prezante pou ki lakiltir avans, tre inportan. Donk, mo dir, ser piblik, vwala kwa. Ena enn ti pa pe fer de lavan, vinn ekoute. Kouma zot, nou pa kone ki pou deroule. Nou pa sir, nou osi sirpri ki zot, nou osi dan le flou ki zot. Wi. Me mo espere, kouma li pe dir, ki zot vinn pran enn vibe, ki nou pas enn bon moman ek zot dans ar nou. Vwala, vwala. Sa tou, sa tou. Nou zwenn le 28. Ale, bye.